Dyma gerdd a ysbrydolwyd gan y mynwentydd milwrol sydd fel mwclis ar draws Gwlad Belg a Gogledd Ffrainc yn olrhain llwybr y llinell flaen gynt yn ystod y Rhyfel Mawr. Terasau. I'r strydoedd cymen hyn daeth rhesi bechgyn yn cadw'u patrwm megis cynt wrth groesi tir neb. Mae canrif wedi ail-lasu'r tir a chwythwyd mewn eiliadau gwaed, rhidyllu ym ysgaroedd, ffrwydro'i gnawd. Bu'n gysgod i'r bechgyn rhag y storom ddur a'r drysau tywyrch yn cau'n dawel ar ei hôl. Daethant o strydoedd cyfyng cyffelyb, lle bu corn y gad yn corlannu cyfeillion ar gyfer y fenter fawr, cyn i'r tai wincio'i bleinds o un i un. Heno, mae'r cerrig yn wyn fel esgyrn, a heulwen yr hwyr yn naddu'r enwau'n berffaith yn bwrw cysgodion hir. Ddaw neb i darfu ar angor cymdogion, dim ond ambell ddieithryn o'r dyfodol nas cawsant, yn craffu'n ddi-ddeall ar brêl i henwa, am fod y drysa i gyd ar glo.